voglio aspetta metto pausa perché devo andare in bagno davvero davvero si si sono che cazzo ma dai ma che schifo perchè cosa puoi scaricare su google il porno bello a tutti ragazzi ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo video su youtube italia oggi siamo io e mio fratello che ormai sta invadendo il canale ora te ne vai vattene oggi giochiamo a zombie together posso dire una cosa io sono molto più forte di lui ma vai a cacca ci sei stato stamattina no e ora ci vai vediamo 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 se così invisible lo sai invisible quello da così io sono quello io sono quella in giù era una notte di nuvole allora qua ci sono gli zombie noi dobbiamo uccidere gli zombie o dobbiamo ucciderci a vicenda però scorreggiate oh manu questi sono ci pensi tu io vado da questa parte mio dio mio la senti è un morto che cammina ero andrea quando mi scappa mi scappa però non devi cagare allora lo sapete lui lui si porta ancora i pannolini però io qui non ci capisco niente andrea non si capisce da che parte entrano questi tu non sai fare questo trucco alle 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 di Mi hai dato 60 euro in più Cacchio Pezzo di zombie di cacchio Casca Apri la porta Apri la porta che devo prendere la pistola Non voglio prendere questa che fa schifo Dai che vengono gli zombie Dai Ma così vengono anche da qua Chi se ne frega C'è spazio a sufficienza per ucciderli Poi io non mi posso più comprare un fucile Azzidua No dai Andrea non possiamo dirci queste cose Andrea mi ricordo quella volta quando eri in bagno Che non sapevi come si puliva il sedere E ti ho aiutato Devo chiudere le finestrelle E poi vengono mille di qua E ci pensi tu Che cosa ci fai tu Eccolo là Eccolo guardalo Proprio ritardonato Devo andare in bagno No Tu ora stai qua E ti caghi addosso se è necessario Solo appena qua Dai Andrea Dai Ce ne sono troppi senza mutande qua Ma dai I miei zombie vanno da te Non è giusto Meglio Così faccio più Io ho 2000 Tu ho solo 800 Poverina Eh perché io uccido solo questi Oh Terzo round completato Dai che ci andiamo Dai che ce la facciamo Non sai che ti dà il fucile Tu te lo ricordi vero il percorso Perché non me lo ricordo Sì me lo ricordo Dai allora apriamo Vai vai Io ho 400 più sale Perché sei Dillo tu Beh Ritardo Bravo Bravo Io resto qua Tu guarda giù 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 Allè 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 C'è una pistola migliore qua Che tu sappia Sì Che posso usare la pistola migliore È ora di morire figlio No ho finito le muniz Le rosare muniz Anche tu stai finendo le munizioni No io sto usando Allora perché mi ha detto Siamo spacciati Eh io sto usando la pistolina Mi prego il testo io Idiota lo vai a dire a tua madre Hai capito Andrea quarto round Quarto round Però qua in questo gioco Bisogna stare concentrati Non ti può permettere di dire niente Senti che te ne passa uno davanti Io devo andare in bagno Io devo andare in bagno Ma non c'è andare Ci sono i cani No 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 I cani no No ci sono No ci sono Dai però Ma spara lì invece Ma perché Ma perché esistono Perché i cani Sono la natura cattiva Della natura Ho più soldi di te Chi se ne sbatte Oddio Oddio Ce ne sono due Oddio no Ehi è l'ucciso Vieni Vieni Mi ad aiutare Guarda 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 Sono c'erano Skillerti i cani Della se muoio è colpa tua Dai vieni Vieni Ti proteggo la spalla Ti proteggo la spalla Muori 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 Pensa Pensa a non cagarti sotto Eh l'ho appena fatto Oh la prossima porta Eh apri Devi fare solo il punto Dio Scratch Eccolo Lo faccio qua Vai vai apri Apri Arrivo Zeno C'è la cassa baby C'è la cassa spyro Sì Vai così Non puoi più prenderla No Non puoi più prenderla Quanti soldi servono 950 Dio sda Oh Oh my dear Ma mi lasci ricaricare la mia pistola Eh Dove è nani Oh Io guarda di Io guarda di Oh mamma Oh mamma Oh mamma Serial skiller Ma basta ma Io mi sono chiamata Sì però Ce ne sono 72 Io non vi vedo un cazzo In questo schermo di merdo Io ci vedo con Sono un assassino Eh Sei turni Sei Siamo sopravvissuti Per sei turni Ne hai uccisi due in più di me Quindi sono bra Sì è vero 44 uccisioni Tre alla testa Io ti ho salvato tre volte Due volte Ma tu quindi non sei mai morto Vuoi dirmi che io faccio più schifo di te Che a meno io non sono A parte quella volta Ma davvero che schifo Ma dai lo dobbiamo rifare Non c'ho voglia Aspetta Aspetta Metto pausa Perché devo andare in bagno Sì ma muoviti Mi devo anche cambiare la portabilità Perché Davvero Davvero Sì Sì sono anche ghiaccio sotto Ma dai ma che schifo Là c'è pure il segno Ti sei cagato sotto Ma scatto Non potevi andare in bagno No Tu ora stai qua E ti caghi addosso Se è necessario Ma vabbè Mi dicevi che non è cosa seria E ti puoi fare Madonna Che schifo Si sente anche la puzza Ma che schifo Ma dai io devo aprire la finestra Ragazzi possono capitare tante cose Mentre uno fa un video Ma questa Le batte tu Sì ma adesso la puzza Come la faccio a togliere Ma che acqua Qua ci vogliono almeno sette litri di profumo Ma non potevi farla prima di fare il video Chiudi la porta che sembra che hai bruciato tre canali Hai chiuso la porta del bagno Che viene tutta la puzza qua Sai cosa faccio Così la puzza rimane qua Ma sai cos'è il presidente Lo scemo Perché è dietro uno scaffale Ha tipo mille armi E poi all'inizio del livello Ci dà una pistolina Però che scemo Qua dietro C'è un portale qua dietro Lo so Lo so Sai perché lo so Perché questa mappa ci ho giocato cinque volte Da solo Sei proprio bravo Proprio sceppo E sai dove sono arrivato Agli zombie scimmia Gli zombie scimmia Sì Quelli che ti somigliano No veramente ci stanno No per sapere Ma Andrea non è la prima volta che ci gioco Lo so Sono mica ritardo scemo Tu sei ritardo scemo Comunque è meglio stare in questa mappa Questa Mappa Bravo C'è in questo Non aprire nessuna porta Perché se stai qua Loro fanno molta fatica Ad andare di qua Puoi girare Puoi girare Siamo già al secondo round Ma Roschka E invece tu puoi fare così Ta ta Puoi fare così Lancia una granata Allora se non colare là Sopo ti muore Andrea mi consiglia una pistola Pucella pronta Dov'è? Io ma Se mi lasci Devo Dovevo ricaricare Mi stavo prendendo Mi stavo prendendo Un fucile Ma non ti fare uccidere Anche tu PAM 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 Prendi cos'è? Per due Se uccideri Non so mi uccidere Doppio Vicini Se due sono qua Uno qua Uno qua Tu spari con il fucile La pompa Ma io non tutto giuro Giura? Tu In un colpo Me lo giurerai? No Oddio quanti Guarda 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 Oh Edshot Marona Troppo bravo Io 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 l'ho fatto In un colpo Anche io Io ho fatto un triple Edshot Tu hai fatto un tripla Edshot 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 Perché con un colpo Ho sparato Uno due tre La peppina Fa il caffè La peppina Fa il caffè Nella mattina Fa la merda Punto segnato per Marino Andrea Assassino Ma Va così Va che si vola Vol Prima mi hai spuntato Il braccio Di quello zombie Sulla figura Giuramelo Giuro Non so voi Fan di Marino e Best Se l'avete visto Però Io l'ho visto Che quando Ucciso Lo zombie Mi è volato Il suo braccio In faccia Il bra Nucleare Che uccide Tu uccidi Però sai C'è stato un bug Questo qua Mi ha dato Andrea L'ascensore Un attimo Questo qua Mi ha dato Un bug Perché mi ha dato Due schiaffi Te l'ha dato Proprio No Mi ha dato Due schiaffi E non sono Muori Te le do io Due schiaffi Vediamo Se muori Che cazzo Rivi Cavolo Erano 77 Oh cacchio Oh cacchio Assassino Ce la fa Assassino Assassino Ce la fa Assassino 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 Ce la farà Assassino Non ce la farà Vabbè Sei turni di nuovo Ma col 6 Ci siamo Col 6 Ragazzi Spero che questo Episodo Vi sia piaciuto Io e mio fratello Vi salutiamo Se volete ancora Questi video Fatelo Da vedere Che ci salutiamo Aspetta Posso dire una cosa Manu Prima Quando sono morto Quando sono morto L'ultima volta È stata anche colpa sua Perché Lo so che lui era morto Però Non poteva sparare I zombie Io sono rimasto là Ma quando E sai Ora quanto Quando tu eri morto Quando tu eri morto L'anno E potevi sparare I zombie Invece mi ha lasciato Ma no Intendevo Ma quando Te l'ho chiesto Ciao a tutti E cagatevi anche voi Addosso Vi porto fortuna E cagatevi anche voi E cagatevi anche voi